Búgin ájayıp kún gózzal elimde. Búlbil yoshlı sayrar anar gúlinde. 40 jılda ushırasıwǵa klasslas asıǵadı búgin Shımbay elinde. Umıtpayman sol balalıq gezimdi, dúnyalarǵa almaspaytın sezimdi, moyınlamay ǵarrılıqtay tózimdi. Balalıqqa qayttım Shımbay elinde. Shımbayım, kózge ısıq hár bir jollarıń, eki boyıń ırǵalısqan tallarıń. Sende oynap óskenime ırzaman, shúkir deymen, kóksimdedur qollarım. Hesh toymayman qarap Shımbay qalama, ǵarrılıq kewlime qozǵaw sala ma, sol kúnlerdi kewil qurǵır kúsep tur, endi onı bergendeyseń aqlıq balama. Balalıǵım kelse edi qaytadan. Ustazıma mıń raxmet aytaman. Búgin doslar, klasslaslar jıyılsaq, partalasım sol joramdı joytaman. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Ózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. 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 Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin Jaslıqta ósken doslarım, saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Bala edik muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıp biz, klasslaslarım. Búgin saǵınıshtıń jası quyılsın, kózler quwanısıp, kewil súyilsin. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Qaydasız jaslıqta ósken Kishkeneligimizde birge oynap júrgen kúnlerdi umıtpayman. Mektebimizge barar joldı boylap kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Bolıp shın doslıqtıń tárepinde, bul kúnde doslar el xızmetinde. Birimiz emlewshi, biri ustaz, qaldı balalıǵım mektebimde. Ustazlarımızdıń bergen bilimlerin qollanamız ómirde, doslar, keliń. Tálim bergen ustazlardı umıtpayman, saǵınıshım kóp meniń. Barar ómir ótip oylanaman. Bekkem bolsın. Jıynalıp turatuǵın usınday bir jaqsı sebepler kóp bolsın. Aqıl, sawlıq sebep, hámme waqıtta júzińiz jarqın bolsın. Aspan ashıq, elimiz tınısh bolsın. Amanlıqta jasa bereyik. Sebeplerimiz, diydarımız kórisip atır. Atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, oylanaman, oylanaman. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Emuz.uz inam etedi. Sen kózimdi ashtıń bul keń dúnyada, ushqanda soń ildiń qurı piyada. Tárbiya besigin shayqap zıyada, mehirden marjanlar shashqan ustazlar. Kóz aldımda turar sol bala gezim, qıyal qushaǵında talpındı sezim. Adam bol dep aytqan bir awız sózim, qálbimde yad bolıp qalǵan ustazlar. Kóz aldımda turar sol bala gezim, qıyal qushaǵında talpındı sezim. Adam bol dep aytqan bir awız sózim, qálbimde yad bolıp qalǵan ustazlar. Ustazdıń hár sózi qatqan qálemde, bir hárip úyretse, 40 kún sálemde. Qulaǵım gápińe zar bolıp eleńler, ómirge aydın jol salǵan ustazlar. Aspanda sharaqlap ushırǵan qusın, názerlep ustazdıń kórsetken tusın. Sen maǵan kúsh-ǵayrat bergeniń. Ustazlar, men bunnan 40 jıl burın usı mektepti pitkerip, qarlıǵash bolıp ushıp ketken qarlıǵashlarımız, oqıwshılarımız, mine, búgin 40 jıl degende ushırasıp otırǵan ekenbiz. Mine, qanday bir, sonday bir kewilli, sonday bir, 40 jılda kóriskennen keyin adam bir erip keteseń da. Mine, ushırasıp otırǵan ekenbiz. Qudayım ómir jaslarıń uzaq bolǵay. Baxıtlı bolǵaysızlar. Bunı shólkemlestirip, usınday ushırasıwdı shólkemlestirip netken balalarımızǵa raxmet, 100 000 mártebe raxmet aytaman men. Mine, usınday diydar kóristirip atqanına, ushırastırıp atqanına baxıtlı bolsın, shólkemlestirgen. Ómir jaslarıń uzaq bolǵay, balalarım. Jortqanda Qıdır atańız joldasıńız bolǵay, óskeysiz, óngeysiz, ómir jaslarıń uzaq bolǵay. Ul-qızlarıńızdıń jaqsı niyetlerin kórip, Qudayım, hámme waqıtta usınday ushırasıwlardı ótkere bergeysizler, amanlıq penen uzaq ómir bergey sizlerge, Qudayım, sol hámme waqıtta bir-birewińizdi kórgen waqıtlarıńızda qushaqlasıp, miyirmanlıq penen sonday dárejede ushırasa bergeysizler. Jumıslarıńızda tabıslar bola bergey, alǵa qarap órley bergeysizler. Hesh waqıtta keyin qaytpańlar. Baxıtlı bolıń. Ustazlar hám bunnan 40 jıl burın pitirip ketken oqıwshılarımız, búgin sizler sol ustazlardıń pátiyasın alayın hám ustazlarǵa sálem bereyin dep qádem qoyıp kelgen ekensiz. Qádemlerińiz oń bolsın. Mine, esaplap qarasaq, birazıńız pensiyaǵa shıǵıwǵa shamalasıp tursız, aqlıq kórdińiz. Minekey, bul jetiskenlik. Awa. Mine, sol ómirińiz uzaq bolsın. Hámme waqıtta sol ana mektepti yadıńızǵa alıp, ustazdı yadqa alıp, kelip sálem bere bergeysizler. Bul biziń Shımbay rayonında Usman Yusupovtı eń aldınǵı qatar mekteplerdiń birewi. Bul házir qarap tursaq, tek biziń mektepte bunday kóp shólkemlestirilip atır. Sebebi usını shólkemlestirgen bir iniciator, jaqsı shólkemlestiriwshi jigit-qızlar bolǵannan keyin bolıp atırıptı. Bunnan heshteme artpaydı, kembeydi. Pátiya alasań, pátiya alǵan adam ońadı ol. Keleshekte baxıtlı boladı. Mine, ullarım, qızlarım, baxıtlı bolıń. Hámme waqıtta pátiya alıp, alǵısa qaytsınlar. Búgingi pátiyalarıńız qabıl bolsın. Elge paraxatshılıq bersin, dáryaǵa bereket berip, hámme waqıtta jaqsı niyette kórise bergey. Aman bol. Assalawma áleykum. Oqıwshılar, oqıwshılar dep ayta bereyik endi. Sebebi ustazlardı saǵınıp kelip atırsızlar. Mine, sol ustazıńnıń birewi Ataniyazova Tillaxan, sirá tanıysızlar. Bular ekinshi mekteptiń geografigi. Bizler 31-mekteptiń geografigi, mine, Embergenov bar bizden, Qoshmuratov, Berdimuratov bar, Sayıtbekova bar. Bul biziń 31-, Niyetova bar. Mine, biziń oqıwshılarımız hám bar, quwanıp atırmız. Solardıń húrmeti, izzeti, mine, bizlerge tiyip, mine, búgin shaqırıp, húrmet qılıp atır. Mine, bul 40 jıl anaw-mınaw adamnıń bir ómiri. Mine, balalarıń úlken azamat boldı, oqıwǵa kirip atır, student bolıp atır bárińizdiń. Mine, ustazlardı kórip, mine, ustazlarıńızdı kórip, baǵana bir oqıwshı ayttı, saqalın eń úlkenlew saqalı bar adamǵa aytayıq dep. Mine, biziń Yusip jezdemiz de aytıp atır. Mine, sonday bári saqal qoyıp ketken muǵallimleriń. Úlken azamat bul, ǵarrı bolıp. Mine, sizler endi sonıń izin basıp kiyatırsızlar. Sol ómir jaslarıń uzaq bolsın. Ne árman qılsań, ármanlarıńa jetiń. Shańaraqlarıńda hámiyshe baxıt, awızbirshilik bolsın. Mine, úlken bir qaraqalpaqtıń barlıq belsendi azamatlarınıń biri bolıp jetisip atırsızlar. Mine, ullarıń hám, qızlarıń hám sonday azamat bolsın. Hesh waqıtta júzlerińizde máńgi kúlki bolsın. Sol, mine, mektepti, ustazlardı húrmetlep kelip atqan húrmetlerińiz Alladan qaytsın. Hámmeńizge raxmet. A, bul saqalı joq adam ne ol? Kelgeniń ushın shın kewlimnen minnetdarman, ustazlar. Aspanda sharaqlap ushırǵan qusın názerlep ustazdıń kórsetken tusın. Sen maǵan kúsh-ǵayrat bergeniń ushın shın kewlimnen minnetdarman, ustazlar. Shákirtleriń alǵıslap saǵan qarap tur. Bergen bilimleriń iske jarap tur. Tek óziń ósirgen men bir daraq tur. Tárbiya jolında barǵan ustazlar. Shákirtleriń alǵıslap saǵan qarap tur. Bergen bilimleriń iske jarap tur. Búgingi Shımbay rayonı burınǵı Usman Yusupov sovxozı, házirgi Qosterek awıl puqaralar jıyınında jaylasqan ekinshi mektepte 1975-jılı usı mektepke qádem atlap kelip, 1985-jılı usı mektepti tabıslı tamamlaǵan, házirgi waqıtta, minekey, usı mektep pitkergenine 40 jıl tolǵan bayram keshesinde ushırasıp otırmız. Xosh kelipsizler, búgingi bayramlar qutlı bolsın deymiz. Usı bayram menen qutlıqlaw ushın sóz náwbeti, minekey, usı mektep dáwirinde oqıtqan, házirgi waqıtta nuranıy ustaz aǵalarımız, apalarımız kelip otırıptı. Usı ustazlardıń bir aq pátiya duwaların alıp, hám de usı ustazlar menen sáwbetlesiw ótkersek, bir maydan balalıqqa qaytsaq. Maqul ma? Awa, sóz náwbetin birinshi ustazımız deydi, Burxanov Quwatbay aǵa sóz náwbetin bersek. Ustaz aǵamız. Búgingi 25-jıl, 10-may ma? Usı kúnge, usı dáreje, usı ushırasıwǵa, usı diydarlasıwǵa jetkergenlikke hámmeńizge qutlı bolsın. Quday taala razı bolǵay hámmeńizden, bul alǵa búgingi jetkergenliklerine. Men ayta bersek, júdá sóz kóp. Men azǵantay sóylegendi táwir kóremen. Ana kúni az-maz sóylep aytıp kettim. Bir jarmanlarǵa esitken shıǵarsız, birazların. Telefonlarıń bar ma? Telefonlarıń bar ma? Jazıń. Jazatın telefon bar, kimde bar? Jazıppan bir jaǵı. Jazıp atır, aǵa. Jazıp atır. Jazıp atır. Yaqshı. Birinshi aytarda, oǵırap ayttım. Qanshelli kóp bilgenimiz benen kóp gúnahın bilmeytin. Jazıp qoydıńız ba, esitken shıǵarsız. Bir, ekinshi jaǵday aytaman jáne. Páhm-parasat, barmaq búgin. Sabır-taqat, ekinshi. Qánáát. Úshew boldı ma? Tórtew me edi, úshew me edi? Umıtıp turman házir. Úshew me, tórtew me? Birewi qalıp qalǵan joq pa? Usılar túwel bolsa, densawlıǵıń jaqsı boladı. Adamlar menen baǵısıp urıspaysız. Tatıwlıǵıń kúshli boladı. Balalarıńızdıń tárbiyası hámmesi ornında boladı. Usılardıń birewi kemis soqsa, túrli bálege ushıraysızlar. Túrli bálege ushırap qalasızlar. Umıtıp qalmasańız. Biraq kemis bolsa, meni qaytarıp sorawǵa haqıńız bar. Mına kirińiz qalay dep sorasańız, o kúni ayttım. Men sizlerdiń sorawıńızǵa juwap bermey qalsam, tóbem aspanǵa jetedi. O qalay bolǵan onda ol? Mánisi ne? Juwap bere almasańız, ya? Sizlerdiń sorawıńızǵa juwap bermey qalsam, men tóbem aspanǵa jetedi. Mánisi ne onıń? Qaysısın ayta alasız? Men aljasıp turman ba yamasa? Ustazdıń Mikrofon joq, ya. Ustazdan qayta, maǵan ayta. Qulaǵına. Qulaǵına barsa, hákim. Qulaǵına bar. Bilim bergen ustazını, shákirttiń ustazdan ozǵanı. O, bir zaman, bir zaman shıraǵım. Esite almay turman. Usı shıqpay atırıptı. Siziń tárbiyańızdıń arqasında ol. Bar. Ustazdan shákirt alıp boladı degen. Men usını sorap turman sizlerden. Usı ayta alaman, ayta almayman dep. Pámińiz, soǵan pám jetse, aytıp kettim. Pám, parasat, sabır, taqat, qánáát. Áne, qánáát qılıp jasasańız, ózińizge shúkirlik qılsańlar, ómir uzaq boladı. Shıdamlılıq, parasatlıq, júdá kóp nárse. Biraq sóyleytin sóz kóp. Baxıtlı bol, kóbeyip ket, dúnyań kóp bolsa, balalarıń kóp. Ol bir hár kúni esitip júrgen sóz. Men mına siyreklew aytılatuǵın sóz bolǵan soń aytıp atırman. Al, kóristik, diydarlastıq. Endi bunnan buyaǵında bizler endi waqıtsha qonaq adamlarımız, hámmeń ırza bolayıq, ırza bolıńlar, aman bolıńlar, saw bolıńlar. Maǵan soraw berse, men quwana beremen. Jańa mına qızıma ayttım ǵoy, qızıma tóbem kókke jetedi men. Áne, ele bar bunıń keyninde. Bul mániste ele kóp sorawlar bar, bere alsańız. Bere alsam, men aytıp otırman ǵoy, juwap bermey qalsam, quwanıp qaytaman. Bergen sorawǵa juwap bermey qalsam, men quwanıp qaytaman. Saw bolıń, 100 jasqa shıǵıń. Raxmet, ata, shúkirler, duwalar qabıl bolsın. Endi jáne sóz náwbetin esitsek, ustaz aǵamız Turdımuratov Qıdırbay aǵa. Matematika páninen bergen ustaz. Endi aytılıp atırıptı, ustazlardı shaqırıp, búgin jaqsı pátiya alıp. Endi Quwanıshbay aǵa kóp nárselerdi ayttı. Sebebi turmısta kóp nárseler gezlesedi. Birewi qattı keledi, birewi bos keledi. Biraq adam balası eń bir qaytımlı bolıw kerek. Qaytım degen bolıw kerek te adam. Sol alǵa basa bermew kerek. Qaytım tez bolsa, adam kóp jasaydı hám ómiri uzaq boladı. Bir zattı mına jerde alıp, sonı yadqa qoya berseń, ol bolmaydı. Umıtıp ketiw kerek te. Awa, sonda jaqsı boladı. Quwanıshbay aǵa, durıs pa? Qaytım tez bolıw kerek te. Mine, balalarım, keleshekte aldıńızda ele kóp nárseler bar. Balalardı oqıtasız, úylendiresiz, hámme jaǵdaydı kóresizler. Sol waqıtta qıylanbay, sol bárine mardam berip, solardı tárbiyasına barlıǵın házir oqıtıw degen, balalardıń oqıwı házir qanday bolıp atır? Qansha balalar rawajlanıp shıǵıp atır. Sawatlı, internette turıptı, qay jerde oqırman, tek kónligiw kerek hám balanı az-maz tormozlaw kerek telefonnan. Bas dushpan telefon. Awırıw bolıp atırıptı, basqa da bolıp atır. Endi balanıń jaǵdayına qaray ber, ol jılaydı, báribir bolmaydı. Keleshekten ayırılıp qaladı. Sonıń ushın balalar qaytımlı bolıńlar, keleshekte balalardı jaqsılap tárbiyalap, sol ózlerińiz de xalıqtıń bir azamatı bolıp shıqsın. Tabıslar bolsın. Raxmet. Raxmet, jáne sóz náwbetin ustaz apamız Mátsapaeva Saparxan apamızǵa bersek. Saparxan apa. Qurastırıp bolǵan ustaz apamız. Húrmetli, qádirdan kásiplesler, 1985-jılı usı mektepti tabıslı tamamlap, ómirdiń altın jollarına qádem qoyǵan meniń áziz oqıwshılarım, mine, aradan 40 jıl bolıp, ana mektebińizge, ádiwli ustazlarıńızǵa sálem bereyin dep kelgenińiz, hámmeńizge raxmet. Qudayım kewillerińizge bersin, shańaraqlarıńızda amanlıq bolsın, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, ómir jaslarıńız uzaq bolıp, Qudayım Alla talaplarıńızdı Alla kelistirsin, ırısqı-nesiybeńizdi Allanıń ózi jetkerip, tapqan-tutqanıńızdıń bereketin, juǵımın bersin. Minekey, 40 jıl degen bul ádewir waqıt. Barlıq awırmanlıǵın, barlıq qıyınshılıǵın jeńip, jańa isler ushlıǵına jetip atırsız. Qudayım solar sizlerdiń aldıńızda ele de aydın jol bolǵay. Baxıtlı, ırısqı-nesiybeli, taxtlı, dáwletli jıl bolǵay, Qudayım. Ózlerińizden ónip ósken mına aqlıqlar kórip atırsız aldıńız. Qudayım ádep-ikramlı, miyrim-shápáátli, qayır-saqawatlı, ilimli-bilimli, el basqarǵanday perzentler tárbiyalap shıǵarǵaysız, Qudayım. Aqıl-parasatlı, dıyanatlı, bir ádep-ikramlı milliarderler tárbiyalap shıǵarǵaysız, bilimli, sawatlı. Arǵı sheti Amerika, bergi sheti Túrkiya, sol jaqlarda perzentlerimizdi oqıǵanday, grant utıp alǵanday perzentler tárbiyalaǵaysız. Mine, qarap otırǵan hámmeńizden, arǵı shetińiz Almatıdan, bergi shetińiz Tashkentten, barlıq respublikamızdıń rayonlarınan hámmeńiz jaqsı-jaqsı xojalıq bolǵansız, jaqsı-jaqsı ilim kadrları bolıp jetiliskенsiz. Sonday bolǵannan keyin sizler basıńız usı jerge birigip atırsız. Qudayım ele de 50 jıllıqtı, 60 jıllıqtı, Allanıń bergen 100 jıllıq yubileylerdi usınday basıńız aman, bawırıńız pútin, mına ustazlarımızdıń aldında aman júrip, usı jerge, ana Watanıńızǵa, ana mektebińizge, ustazlarıńızǵa kelip sálem berip kete beriw nesip etkey, Qudayım. Hámmeńizge raxmet. Men 40 jıl boldı dep otırsız, bul jaqtan kóship ketkenime de 35 jıl boldı, qarap otırsam. Qattı quwandım sizlerdiń usınday nege, ne qılǵanıńa. Sebebi 40 jıldıń ishinde kóp ózgerisler bolıp atır, minekey, arańızda kóp balalardı joytıp atırman. Qudayım jatqan jerleri jaylı bolsın, topıraqları torqa bolsın, aldınan jarılqap, iymanları joldası bolsın. Qudayım, olar da búgin basların kóterip atırǵan shıǵar. Al, Qudayım, endigi jaǵı amanlıq bolsın. Hámmeńizge raxmet, hámmeńizge raxmet. Raxmet, salamat bolıń. Mátsapaeva Saparxan apa, naǵız Perdegúl apanıń ustazı ekensiz. Naǵız sózlew motivleri, temeleri uqsaydı eken da. Jáne de dawam ettirsek, endi náwbetti Náwbetov Saǵıy aǵa bir ájayıp tilegin bildirsek. Ustaz aǵam. Klass basshısı bolǵan, biologiya páni oqıtıwshısı bolǵan. Házirgi waqıtta nuranıy ustaz. Quranı Kárimge ketip qalǵan. Endi kúni menen ustazlarımız júdá jaqsı nárselerdi ayttı. Baǵana da toqtadı. Jáne bir mártebe sizlerdi usı 40 jıllıq ushırasıwıńız benen qutlıqlayman. Qudayım sol ómir jaslarıń uzaq bolıp, ushırasıw ótkere bergeysizler. Amanlıq penen, amanlıq penen kórise bergeymiz. Qudayım buyırsa, 50 jıllıqtan bir kórise bergeymiz. Alla jas bergey bárimizge. Amanlıǵı menen, densawlıǵı menen bergey. Sol, jáne aytaman, sol ómir jaslarıń uzaq bolǵay. Al, mine, kópshiligińiz, minekey, hár kim hár jaqtan kelip atırsızlar, raxmet. Kim Tashkentten, kim Almatıdan, kim Túrkistan, minekey, jıynalıp atırsızlar, diydar kórisip atırsızlar. Usınday diydar kórisiw nesip ete bergey bárshemizge. Ullarıńızdı, qızlarıńızdı jaqsı tárbiyalap, ózlerińizdey etip, onnan da alıq qılıp, sol kim isbilermen, kim úlken jumıslarda bir xızmet qıla bergey. Bárshesi. Tabıslar bolsın sizge. Raxmet, Saǵıy aǵa. Duwa tilekler qabıl bolsın. Jáne de bir tilek náwbetin esitsek, endigi tilek náwbetimizdi Abdullaeva Ziyada apamızǵa bersin. Biologiya páni oqıtıwshısı. Klass basshımız bolǵan dep atırıptı. Ziyada apa, bir ájayıp sóz náwbeti sizge, apa. Mine, 40 jıl bayramına qatnasıp otırǵan balalar, qızlar, mına ustazlar, barlıǵına bir sálem. Hámmeńizdiń densawlıǵıńız bekkem bolsın. Bala-shaǵańız aman bolsın. Sizlerdiń 40 jıl bolǵan eken, mektep pitirip atırǵan waqtıńız. Mektep pitirip atırǵan waqıtta mektep alıp, ne, attestat aldıq. Endi qaysı oqıwǵa baramız dep júrip turǵan waqıtta adam niyet etiw kerek. Jaslıǵım yoshlanıp alǵa basadı, kewlim hámiwdey tolıp tasadı. Kúnde kúlgen Watanım qoynında bilimge qumarım kún-kún asadı. Orta bilim alıp mektep pitkerdim. Miynettiń baǵınıń miywasın terdim. Endi maqset oqıwımdı dawamlap, tabıslı alıp qaytaman. Jaqında jazǵansań ǵoy bunı. Yadıńızǵa salıp atır. Sol waqıtta qaysı kásipti iyelesem degen niyetińiz boladı. Sol waqıtlarda qalıw kerek. Endi hámmeńiz oqıwǵa kirdińiz, kásip iyelerin iyeledińiz, turmıs qurdıńız, bala-shaǵalı boldıńız, aldıńız, kelin túsirdińiz, qız uzattıńız, barlıǵı jaqsı niyetlerińiz oń bolsın. 40 jıllıq qosıp, barlıǵı 40 jıllıǵıńız qutlı jıl bolsın. Qudayım ayaq-qollarıńızǵa dárt bermesin. Barlıq waqıtta usı ustazlarıńa, mektebińe sálem beriwge kelip atır. Ayaq-qollarıńız dárt kórmesin. Densawlıǵıńız bekkem bolıp, sol aqlıqlı, shawlıqlı bolıp, barlıq waqıtta solardıń qızıqların kórip, jıynaǵan-tergen solardıń jaqsı niyetlerine Raxmet, ustaz aǵalarımız, apalarımız ózleriniń bir ájayıp jaqsı tileklerin bildi. Minekey, oqıwshılar menen diydarlasıp atırıptı. Endi qalǵan sáwbet sırtta dawam ettirse qalay, maqul ma? Eki bala sóz sóylesin. Máyli, máyli. 40 jılda ushırasıp atırmız. Men Dáwletova Berdegúl. Siz áne tanıǵan shıǵarsız. Tanıǵan shıǵarsız. Bizler tanımay qala beremiz. Iya, aradan neshe jıllar ótti. Klasslaslarım, qádirdanlarım, qalaysızlar, bárińiz amansıńlar ma? Qattı quwanıshtamız. Quday usı bárimizge densawlıq bersin. Usınday jaqsı kúnlerde, amanshılıqta ushırasa bereyik. Raxmet. Usı bárimizge densawlıq, amanshılıq, главный densawlıq, bereke, elimiz aman bolsın, jurtımız tınısh bolsın. Usınday ushırasıwlar kóp bolıp, bárimiz aman bolayıq. Старший медсестра. Raxmet, muǵallim, aytpańız. Oqıwshılardan jáne bir tilek bildirse, bir awız sóz sóylese dep atırıptı, minekey, Tashkent qalasınan kelgen Nurnazar aǵa Orazov. Házir búgin 40 jıl bolıptı bunday ushırasıp atqanımızǵa. Rastan quwanıshlımız sizler ushırasqanımızǵa. Sonıń menen aman bolıń aldımızda. Usınday aytqan tileklerimiz hámmesi ózlerińizge hám qabıl bolsın. Sonday-aq balalarıńız aman bolsın. Endi ushırassaq, toyda da ushırasayıq sizler menen hámmemiz. Sol, jaqsı kúnlerde bolayıq hámmemiz. Raxmet, búgingi birge usınday edi. Hámmeniń bir jerden, bir jaqtan, Qazaqstannan, minekey, Qazaqstannan, Tashkentten, hámmesi bir-biri menen baylanısıp, Telegram tarmaqları, internet tarmaqları arqalı baylanısıp, usı bayram shólkemlestirilgen. Bárshe aǵalarımızǵa, ájapalarımızǵa mıń-mıń raxmet deymiz. Endi qalǵan saz-sáwbetti sırtta dawam ettirsek, maqul ma? Búgin ájayıp kún gózzal elimde, búlbil yoshi sayrar anar gúlimde. 40 jılda ushırasıwǵa klasslas, asıǵadı búgin Shımbay eline. Umıtpayman sol balalıq gezimdi, dúnyalarǵa almaspaytın sezimdi. moyınlamay ǵarrılıqtıń tózimin, balalıqqa qayttım búgin Shımbay eline. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi bayram keshemizdiń qatnasıwshıları. Mine, búgin Shımbay rayonında jaylasqan burınǵı Usman Yusupov sovxozı, házirgi Qosterek awıl puqaralar jıyını orayında jaylasqan ekinshi mektepti 1975 hám 1985-jıl pitkergen oqıwshılardıń 40 jıllıq tolıw bayram keshesine xosh kelipsizler deymiz. Endi bayram saltanatımızdı usı 40 jıllıq berip atqan oqıwshılarımızdı muzıkalar, qol shapalaqlar astında mirát etemiz. Marhamat, qońırawlar shalınsın, qol shapalaqlar urılsın, muzıkalar qoyılsın, bárekella, marhamat. Jasta usap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jaslar, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Endi búgingi usı bayram keshemiz benen qutlıqlaw ushın sóz náwbetin beremiz. Qutlıqlaw ushın sóz náwbeti usı mekteptiń direktorı Dilekeev Baxıt aǵamızǵa beremiz. Marhamat. Qol shapalaqlar bolsın. Marhamat, búgingi keshemizge xosh kelipsiz deymiz. Bir ájayıp tilegin bildirseńiz. Assalawma áleykum, húrmetli awıllaslar, ádiwli ustazlar. Mine, mektebimizdiń, mine, budan 40 jıl aldın, minekey, 85-jılı pitkerip shıqqan, minekey, pitkeriwshileri. Awa, sizlerdi, mine, búgingi usı mektepti eslep, ustazlardı eslep, húrmet etip, mine, búgin usı yubiley, 40 jıllıq yubiley ótkizip atqan ekensiz. Usı baylanıs penen qutlıqlayman hámmeńizdi. Qudayım sol semyańızda amanlıq, jumıslarıńızda tabıslar. Sol aldaǵı waqıtta sol mashaqatlı, sol hár kimniń óziniń súygen kásiplerinde mashaqatlı jumıslarıńızda tabıslar tileymen. Sol ustazlardıń atınan, usı mektep jámááti atınan sizlerge raxmetler aytaman. Mektepti, ustazlardı eslep, húrmet etip, usınday úlken usınday keshelerdi shólkemlestirgeni ushın raxmet hámmeńizge. Ustazlarımız, sol veteran ustazlarımız hámme waqıt aldımızda aman bolsın, usılardıń jolın bersin. Házirgi mına mektepte oqıp atırǵan oqıwshılarımız hám sol Qudayım erteń bir elimizge belgili bir úlken ádiwli insanlar bolıp jetissin, sizlerdiń jollarıńızdı bersin. Sol jáne bir márte usı búgingi yubiley kesheńiz oń bolsın. Raxmet, Baxıt aǵa, ájayıp tilekler qabıl bolsın deymiz. Jáne de tilek náwbetin beremiz. Xalıq ushın baǵıshlap júrekte barın, keleshek áwladqa beresiz tálim. Sizge bas iyemen, áziz muǵallim, máńgi minnetdarman, qádirdan ustaz. Endi jáne de usı aǵalarımızdı, ájapalarımızdı sol dáwirde oqıtqan ustaz aǵalarımız bar, apalarımız bar. Sol ustazlarımızǵa tilek náwbetin beremiz. Fizika páni oqıtıwshısı Turdımuratov Barlıqbay aǵa hám de qaraqalpaq til páni oqıtıwshısı Taspolatov Eliwbay aǵalarǵa marhamat. Húrmetli ustazlarım, ustazlar, kásipleslerim, 40 jıldan keyingi mine bizlerge sálem beriwge kelgen shákirtlerim, sizlerdi mına 40 jıllıq, mektepti pitkergenińizdiń 40 jıllıq yubileyine qutlı bolsın aytaman. Baǵana mına awılımızda bir jasúlkenimiz yubiley berip atırıptı. Soǵan kelgen qonaqlardıń qulaǵınıń shańın tazalayman dep, kútá keshigip qalıp edim, sonıń ushın úzir sorayman sizlerden. Endi shákirtlerimniń qulaǵınıń shańın tazalayjaqpan. Kún kúlimlep, jadırap tur may ayı, gúldey jaynar shákirtlerdiń shırayı. Shákirtlerge 40 jıldan soń, shákirtlerge 40 jıldan soń kórisken ustazıńız tileklerin arnaydı. Belgilegen turmısıńnıń baǵdarın, bul mektepte qanatıńdı qomladıń. 40 jıllıqtı belgilegen shákirtler, uzaq bolǵay Táńir bergen jaslarıń. Jasay bilseń, ájayıp ǵoy bul turmıs, ornıńdı tawıp alsań ullı is. Er jettirip ullar menen qızlardı, bárińiz de aqlıq súyip otırsız. Qartayǵanda qolǵa uslap hasasın, insan áhli uzaq ómir jasasın. Aqlıǵınan maza tapqan shákirtler, shawlıqtıń da tata bergey mazasın. Jıllar ótip, jasıńa jas qosasız, amanlıqta shadı-qurram jasasız. Qosasız, amanlıqta shadı-qurram jasańız, sıy-húrmetke bólep ustazlarıńdı, dawam etkey bárhá estafetańız. Shákirtlerdi kútip alıp, qushaqlap, hár biriniń shekesine gúl taqsaq, kóz qıymaydı-aw bunday gózzal ómirdi, qáne jáne 40 jıldan soń ushırassaq. Raxmet. Raxmet, Barlıqbay aǵa. Jáne bir qol shapalaqlar bolsın. Raxmet, ustaz aǵamız. Ájayıp óziniń qosıq qatarları menen kelgen eken, bárekella. Endi Eliwbay aǵamızǵa bersek, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, kásiplesler. Assalawma áleykum, minekey, bunnan 40 jıl burın pitkerip ketken oqıwshılarım. Sizlerdi kórip bizler jasarıp atırmız, balalarım. Minekey, haqıyqatta da eldiń tariyxına, mekteptiń tariyxına qarasaq, bul elden, bul mektepten, usı dárgaydan qansha adamlar shıqtı, qansha ataqlı adamlar shıqtı. Mine, solardıń izinde sizlerdiń hám usınday dárejeńizdi kórip quwanıp atırmız. Birewińiz qay tamasta, qay tarawda isleseńiz de, Alla, eldiń xızmetindesiz, eldiń hár qanday jumısındasız, sol jumıslarıńızdıń barlıǵında shańaraqlarıńızda tabıs bolsın. Alla, islegen islerińizdiń rawajı bolsın. Mine, hámme waqıtta ustazlardı umıtpay, sálem bereyik dep kelgen, usını shólkemlestirgen balalarımızǵa, qızlarımızǵa raxmet. Taǵı bir mártebe shańaraqlarıńızǵa amanlıq tileymen, jumıslarıńızǵa tabıs tileymen. Qayda bolsańlar da, Alla ustazımız dep sıylaǵanlarıńız ushın mıńda bir raxmet. Tilek náwbetin izinen jalǵastırsaq, usı 40 jıl, usı mektep pitkergenine 40 jıl tolǵan oqıwshılarımızdan bir ájayıp tilek náwbetin esitsek degen usınıs bolıp atırıptı. Tilek náwbetin Bekniyazov Ádembay aǵa, Niyetova Raziya apa, Orazov Qunnazar aǵalardı shaqıraman. Marhamat, kelińler. Bárekella. Bekniyazov Ádembay aǵamız házirgi waqıtta Ózbekstan Respublikası Vázirler Mahkamasınıń agroinspekciya bólimi baslıǵı lawazımında islep kiyatırıptı. Niyetova Raziya apamız Ózbekstan Respublikası Oliy tálim bóliminde islep atırıptı, ministrliginde. Onnan keyin jáne de izinde Orazov Qunnazar aǵamız Ózbekstan Respublikası Vázirler Mahkamasınıń qurılıs boyınsha bas injenerinde isleydi, bárekella, marhamat. Aǵalarımız, ájapalarımız bir jaqsı tileklerin bildirse. Assalawma áleykum, húrmetli, qádirdan ustazlar, jıynalıp turǵan klasslaslar. Búgin sonday quwanıshqa iyemenki, mine, qarańki, aradan pitirip ketkenimizge usı dár waqıtta 40 jıl ótipti. 40 jıldan keyin kimlerdi qanday kórmedik, búgin sol jerde jıynalıp turmız. Bunıń sebepshisi ustazlar, главный sebepshisi bir qızımız. Bul hám sol waqtında klasskom bolıp islegen, sol klasskomlıǵın qıldı, Ájimuratova Perdegúl organizovat qılıp tashkil qıldı usı nárseni. Soǵan ushın bul qızımızǵa alohida tashakkur qılamız. Húrmetli ustazlar, aytpaqshı bolǵan nársem, haqıyqattan hám 10 jıl bir balanı tárbiyalaw búgingi kúnde basımızdan ótip atırıptı, ózimiz hám bir kimlergedur ustaz bolıp atırmız. Sizler usınday qılıp óstirdińizki, bizlerdi tárbiya qıldıńızki, mına usı turǵan jerdegi 30 bala mámleketimizdi, mustaqil mámleketimizdiń túrli japqalarında qaysıdur institutlardı pitirip, búgingi kúnde qaysıdur organizaciyalarda islep, óziniń miynetin qılıp atırıptı. Bunıń sebepshisi, húrmetli ustazlar, sizler. Sizlerdiń bergen bilimlerińiz arqasında bolıp atırıptı. Sonıń ushın sizlerge отдельно tázim qılamız. Bunnan keyin ustaz bolıwdıń awır mashaqat bolıwınıń sebebin ózimiz basımızdan keshirip atırmız. Sizlerge mıń, mıń, mıń raxmet. Usınday balalardı óstirdińizler. Búgin eń nesi, búgin usı aramızda, usı jerde otırǵanıńızdıń ózi bizlerge úlken baxıt. Násip qılsa, 50 jıllıqta, 60 jıllıqta usı jerde sizlerdi usı qatarda otırıwıńızdı tileklesmen. Hámmeńizge 40 jıllıq múbárek bolsın. Quda qálese, bunnan keyin hám násip qılsa, oylaymanki, usı tádbir dawam etedi. Ushırasıwımız máńgi bolsın hámmemizge. Assalawma áleykum, ustazlarım. Qádirli ustazlar, minekey, 40 jıl diydar nesip etip ushırasıp atırǵan doslarımız. Men birinshi gezekte usı ushırasıwda Ózbekstan Qaharmanı Ibrayım Yusupovtıń mına qatarları esime túsedi. O, ádiwli muǵallimim, ustazım! Nelerin ósirip shıǵardıńız, minekey, búgingi kúnde. Barlıq medicina tarawı bolsın, bilimlendiriw tarawı bolsın, qurılıs tarawı bolsın, ekonomika, usı jámiyetimizdiń barlıq tarawlarında kásip iyeleri shıǵıp otırıptı. Men ustazlarıma birinshi, sol ustazlarımnıń arqasında sabaqlıq avtorı bolıwǵa eristim. Quda qálese, 25-26-oqıw jılında da segizinshi hám toǵızınshı klass sabaqlıqlarım mektepke keledi, Quda qálese. Sol ustazlarımnıń arqası hámmesi. Mine, bayram bayramǵa ulassın. Kásiplerińizden hámme kamal tawıp, 50 jıllıq, 60 jıllıqlarda da ushırasıw nesip etsin. Sol hámmeńizge raxmet, ustazlar. Mına hámmeńizge búgin 40 jıllıq qutlı bolsın. Sol tuwrı aytıp attı. Bizlerdiń usı dárejege jetisiwimizge sizlerdiń bergen bilimlerińiz hámmesi. Raxmet soǵan, mine, tázim qılamız aldılarıńızda. Sol sizlerdiń bergen bilimlerińiz arqańızda, Qudayǵa shúkir, oqıp, usınday dárejege jetip atırmız. Minekey, aldıńızda turǵanlardıń hámmesi sol hár tarawda islep, óz aldına ne qılıp atırlar da, sonıń ushın raxmet sizlerge. Jáne tázim etemiz. Raxmet sizlerge hámmeńizge. Raxmet, aǵalar. Bir minut tura turıńlar. Endi Begjanov Quwanıshbay aǵa degen ustazımız qalıp qoyǵan eken, keshirim soraymız. Begjanov Quwanıshbay aǵa, bir ájayıp tilek náwbetin esitip jibersek ustaz aǵamızdan. Marhamat. Jas muǵallimlerden keshirimli bolsın, awa. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, saqal qoyǵanlar, saqal qoymaǵanlar, hámmesi sálem, mine, apalarım, jeńgelerimiz kelip otırıptı. Ana birewler zeynine tiyip atır, endi ol saqal degen neniń sáni, Elibay aǵa, solay emes pe? Qıdırbay aǵa ǵoy, kewline kelmeydi. Birinshiden aytayın degen, mine, men hám klassta usınday zatlardı shólkemlestirgendi jaqsı kóremen, biraq qattı azap. Raziya da. Jańa kimniń atın aytıp atırıptı? Ájimuratovanıń, Perdegúldiń. Raxmet. Endi qasında birew shólkemlestire almaydı. Sebebi birewi Tashkentte, birewi Moskvada, birewi Qazaqstannan kelgen bar eken, Perdegúl degen, solay ma? Perdesh degen. Sonday mına Nókistiń ishinde bir jerde turıp hám shólkemlestiriw qıyın ba? Sonıń ushın birinshi aytayın degenim, ózimniń atımnan, mine, jas kózdiń atınan raxmet aytqım keledi shólkemlestiriwshilerge. Birewi toyǵa ketemen, birewi sadaqaǵa ketemen dep, jáne bir zat sıltaw tabıla beredi. Biraq bunday ushırasıw násip etken taptırmaydı. Diydar kórisip turǵan jaqsı boladı deydi. Sonıń ushın mine quwanıp atırmız. Bayaǵı ekken tereklerimiz hám er jetip qalıptı 83-jılı. Men de súwret qapıp qoyıptı, umıtıp ketpe, Mehriban, meni yadıma salıp jibereseń, nege taslayman da. Sonıń ushın mine qımbatlı waqıtların, toydı qoyıp kelip otırıptı mına aqsaqallar da. Durıs pa, Elibay aǵa? Toyǵa ketkisi kelip asıǵıp otırıptı. Bitta shıdashı endi, Ábirish. Sonday mine, oyın-kúlkiden ayırmasın dep atırman da. Aytayın degen, mine, kim, Raziya, burınnan biziń kollegamız, qaraqalpaq tili muǵallimi. Sol mına kitabın kórip quwanıp atırman. Mına muǵallimlerdiń bir ádeti, diyqannıń jemisi bir jılda, bir sezonda bilinse, bizlerdiń jemisimiz 10 jıl, 11 jıldan keyin kórinedi. Jańa mına neshekler jaqsı neni ayttı. Sonı qádirlep, ustaz dep sıylaǵanıńız bizler tóbemiz kókke jetedi. Qáte bolsa aytıń, Elbay aǵa. Durıs pa, Ábirish aǵa? Sonıń ushın, mine, jemis dep ayta almaymız da, hár kim óziniń kásibinen kamal tawıp, mine, úlken shańaraqlı bolǵan, turmısqa shıǵıp, úylenip, úylenbegenler bolsa aytıń, úylendirip jiberemiz házir. Sonday aqıl súyip atırıptı. Shaul suw násip qılsın. Kim qayerde bolmasın, aman bolıń. Qısqasha sóyleymiz endi, muǵallim kóp sóyleydi deydi. 80 minut emes, bir 79 minut sóylesem boladı ǵoy. Sonday, mine, jumıslar tabıslar bolsın. Men jańa qızlar aytıp atır, pensiyaǵa shıqtım dep jatpaw kerek. Ya qızlar pensiyaǵa shıqtı, o pensiya deydi, aytpań ulıwma. Basımızdan ótti, bayaǵı biz qashan shıǵamız dep júrgen, endi mańlayımız qurıp qaldı ǵoy. Sonıń ushın mine, biraq waqıttı toqtatıp qala almaysań, waqıt zımırap óte beredi, hár bir nesin qaqshıp alıp qalıń. Sonıń ushın mine, hámme waqıtta jumısları tabıslar bolsın, jumıs islep atqanlarǵa, jumıs islep atqan balalarınıń jumıslarına tabıslar bolsın, qızlarınıń mine Tashkentten kelip atqan eken, молодец, bulardıń jumısın sorap shıǵıw ańsat emes. Úshewińizge ne? Sizlerdi durıs tost dep tilek berip atırıptı da. Sonıń ushın Tashkentte ol Kabminde islep atqan, тем более молодец, sonı quwanıp atırman men házir kórip ne. Уже 40 jıldan beri kórmegenbiz. Sonday mine taǵı bir márte mına awıl-elge raxmet, mına shólkemlesken Baxıt qayaqta, Jumaylanıń balası. Jumaylanıń balası azap berip, bizlerdi sabaqtı oqıtıp, заставить etip, netetin jası úlkeni Jumaylan aytıp atırman ǵoy. Sonday mine Aytmurat aǵa degen direktor boldı, aytıp keteyik. Jańaǵı óli sıylaǵan bay boladı, tiri sıylaǵan biy boladı degende, Aytmurat aǵa Bekmurat degen bir jaqsı ustaz boldı. Sol jaqta bizler hám jaqsı tálim aldıq. Sol jerde komsomol sekretarı boldım, jaslar shólkemi degen. Sonday mine kóp aǵayinler menen tanısıp, mine Jumayla aǵa mına ornında bar ońalar degende, mine balası házir mekteptiń direktorı. Hámmege úlken baxıt, mine, atasınday bolsa, eń keminde sonıń dáwletin, ırısqı-nesiybesin bersin. Hámme waqıtta mine, taǵı bir aytayın degen, mine, mektebimizge raxmet, sizler bunı tayarlaw ańsat emes, baxıt. Saǵan hám awırlıqqa túsip atırıptı, bilip atırman. Sonıń ushın men kóp sóylemeyin, taǵı bir márte tabıslar bolsın, kim qayerde bolmasın, aman bolıń, saw bolıń, toylarda usınday 50 jıl emes, 45 jılda jańa bir ushırasayıq. Taǵı birewler ketip qalmań aramızdan, yaqshı ma? Пока saqlanıp netip júriń, 45 jıl, 50 jılǵa deyin. Aman bolıń, jaqsı kúnler, saw bolıń. Raxmet, bárekella. Naǵız 79 minut boldı, biraq. Ótip ketpedi me? Awa. Mektep saǵan Jumabay Mamıtov degen edi. Sonıń balası házir usı jerde muǵallim bolıp, Nókiske kóship ketti, sol balaǵa tilek ber. Marat aǵaǵa ma? Bárekella. Ol endi orıssha sóyleydi Moskvada. Bárekella, marhamat. Bizler endi 84-te pitkergen waqıtta bul qızlarımız toǵızınshı-klass, 10-klassta oqıp atırıp edi sol waqıtları. Awa, házir qarap otırsam, hesh ózgermegen, sup-sulıw, tek atların umıtıp qaldıq bolǵanı, ayıbımız sol bolǵanı. Qudayım, sol mına birinshi márte jańaǵı Quwanısh aytqanday, Asqar aytqanday, shólkemlesip atqan jigit-qızlarǵa mıń márte raxmet. Hámmeńizge, mektep jámáátine de raxmet, úlken-úlken usınday shólkemlestirip atqan mına balalarımız, kishkentay qızlarımız, xızmette júrgen mına muzıkant balalarımızǵa da, basqarıp atqan balalarımızǵa da mıń márte raxmet, operator balalarımızǵa. Awa. Hámmeńizge, shólkemlestiriwshige mıń raxmet aytaman. Awa. Hámme waqıtta mına qızlarımız jas bolıp júre berip, bizge de nesip bersin Qudayımnan. Jas bolıp júre beriń hámmesi. Вечно молодой bolıp, ne? Raxmet, saw bolıń. Jáne de ustaz aǵamızdan bir ájayıp tilegin esitsek. Álimbetov Úsen aǵa. Marhamat. Baǵana da sálemlestik, assalawma áleykum hámmemiz. Mine, úlken quwanısh iyesi bolıp atqanımızdıń sebebi, bul oqıwshılarımızdıń ómir jası usınday dáwirlerge jetip, mine, 40 jıl mektepti pitkergenine úlken quwanısh iyesi bolıp atqan ekenbiz. Mine, bulardıń ómir jasları uzaq bolsın. Sol ne árman qılsa, ármanlarına jetsin. Mine, jańa kóbisi aytıp atır, pensiyaǵa shıqtıq dep atır. Pensiya jasları hám hámmesine qutlı bolsın. Mine, olardı tárbiyalaǵan ustazlarınıń hám jasları oń bola bersin. Sonıń menen bir aytıp ketetinim, meniń erli-zayıbım Ataniyazova Tillaxan degen sizlerdiń geografik muǵallimiń bolǵan. Ol endi Nókiste bir jaǵdayları bar, soǵan baylanıslı. Sonıń atınan hám sizlerdi qutlıqlayman. Sizlerdiń 40 jıllıqlarıńız hámmege oń bolsın. Sol ne árman qılsań, ármanlarıńa jetiń, baxıtlı bolıń. Asırap atqan, saqlap atqan ullarıń, qızlarıń hám ózlerińe húrmet qılatuǵın áwlad bolıp jetissin. Shańaraqlarıńda baxıt bola bersin. Kim o? Yusuf muǵallim? Bárekella. Tariyxshı aǵamız, marhamat. Tilek ayt dep atqan joq, tos ayt dep. Tos ayt dep atır. Tos ayt, tos. Tos aytamız. Raxmet, raxmet. Baxıtlı bolıń. Minekey, mına kózimizden jas kep atır da. Nege dese, bir jaǵı quwanısh, bir jaǵı artımızǵa qarasaq, ómir ótip atqan. 40 jıl keminde keshe bir qıttay qızlar edi bizlerde. Ostrovskiydiń bir «Как закалялась сталь» degen shıǵarması bar. Sonda aytqan eken, ómir adamǵa bir ret beriledi. Sonı sonday etip jasaw kerek, чтобы не было мучительно за прожитые годы. Keyin aytpay-aq qoyayıq, kóp waqıt ketedi. Aman bolıń, saw bolıń, balalarım. Baxıtlı bolıń. Aldıńızda balalarıńız aman bolsın. Atańız, shesheńizdiń duwasın alıp, jasarıp jasay beriń. Kóriskenshe. Raxmet. Qanday ájayıp tos, ya? Tos. Молодец, aǵamız, saw bolıń, saw bolıń, salamat bolıń. Endi, húrmetli ustazlar, húrmetli aǵalar, minekey, usı mektep pitkergenine 40 jıl tolǵan aǵalarımızdıń, ájapalarımızdıń ustazlarǵa arnalǵan sıy-sawǵalarımız bar edi deydi. Sonı tapsırıwǵa ruxsat etseńiz dep atırıptı. Marhamat. Minekey, úlken keshemiz dawam etip atırıptı. Bizler kishkene minnetdarshılıq xatın tayarladıq ustazlarımızǵa. Shımbay rayonı ekinshi sanlı burınǵı Kuybıshev atındaǵı mektepti 1985-jılı pitkergen mektep oqıwshıları atınan ustazımız Matsafaeva Saparxan apaǵa minnetdarshılıq bildiremiz. Sizge uzaq hám mazmunlı ómir, tereń densawlıq, baxıtlı ǵarrılıq tileymiz. Endi hámme ustazlarımızǵa usı mazmunda minnetdarshılıǵımız bar, shetinen tapsırıla beredi. Nesip bolsın, bárekella. Usı mazmunda jazılǵan usınday minnetdarshılıq xatı bar deydi, ishinde sıy-sawǵalar menen birgelikte. Raxmet, bárekella, saw bolıńlar. Barıń, barıń, tapsırıń, waqıt almań, waqıt almań. Bara qoyıń, bara qoyıń. Ustazlarǵa arnalǵan sawǵa-sálemleri hám minnetdarshılıq xatların ustazlar qabıllap alsańız. Raxmet, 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 raxmet. Saw bolıńlar. Onnan keyin qádirli aǵalarımız, ustazlarımız. Endi mına bosaǵasında turǵan mektebińiz, mektebińiz, sonıń ákesiniń saldırǵan mektebi, Jonıbay Mamıtov degenniń saldırǵan mektebi. Áne, sol adamǵa mıńda bir raxmet aytadı biziń xalqımız. Endi, minekey, bizlerge sıylıqların berip atırıptı. Onıń ishinde Mamıtovanıń hám úlesi bar, basqalardıń hám úlesi bar. Almaqtıń bermegi bar degen, men Mamutovaǵa bir sawǵam bar. Mamutovaǵa sonı tapsırıwǵa ruxsat etiń. Mamutova, bárekella. Eki dana. Мощный etip kompyuterge jazdırıp alıp qoyamız. Házir onı nede oqıymız? Toyxanada oqıymız degen usınıs bar. Húrmetli ustazlar, húrmetli aǵalar. Awa. Húrmetli aǵalar. Onnan keyin usı mektepke arnalǵan sıy-sawǵası bar. Onı hám qabıllap ala bereyik, Baxıt aǵa, keliń. Mektepke arnalǵan sawǵamız qáne? Usı 40 jıllıq berip atqan oqıwshılardıń, 1975-1985-jıl pitkergen oqıwshılardıń usı mektepke arnalǵan sawǵası. Jalyuzi perde. Qabıllap alamız, bárekella. Túsinbedim. Mınaw ma? Ádenbaydıń óziniń atınan ba? Bárekella, bárekella, minekey. Baxıt aǵa, qabıllap alıń, oń bolsın. Bir minut, bir minut, awa. Marhamat. Húrmetli ustazlar, endi bul arzımaǵan sawǵa. Bunnan tısqarı endi qanday qabıl qılasızlar bilmedim. Ózim bul kállemnen shıǵıp sol nárseni qıldımki, eger ruxsat berseńiz, onnan usı mekteptiń direktorına tapsırsam. Marhumlar, marhum ustazlarımızdıń atına. Dámexan apanıń súwreti. Mektepke ilip qoyasız. Mine. Delekeev Jumaǵaliy aǵanıń súwreti. Keynine ashayıq, ortadan keynine ashayıq. Tájimuratov Elmurat aǵanıń súwreti. Qarajanov Tursınbay aǵa, marhum ustazlarımız hámmesi. Mátekeev Pirimbet aǵa, waqtında bul adam insan hám ustaz bolǵan. Mektebimizdi birinshi oqıǵan paytımızdaǵı marhum direktorımız Bekmuratov Aytmurat aǵa. Ustazımız Baymuratov Joldasbay aǵa. Ustazımız Shınıbekov Roman aǵa. Ustazımız Embergenov Jańabay aǵa. Ustazımız marhum, jáne marhum joramızdıń ákesi Sipatdinov Seytjan aǵa. Eń главныйı, orıs tilinen sabaq bergen Ivashkina Tatyana apamız, marhum apamız. Bul endi mekteptiń kórineri jerge, keyingi shákirtlerge, mektep oqıwshılarına estelik bolıw ushın sawǵa qıldım sizge. Raxmet, salamat bolıń. Qunnazar aǵa, marhamat. Ustazlar múyeshi bolsın. Endi, ádiwli ustazlar, mına biziń qurılısta aytadı ǵoy, fundament mıqlı bolsa, zdanie mıqlı boladı deydi. Sol birinshi, 50 jıl aldın bizler mektepke kelgen payıtta qolımızǵa qálem uslatıp, jańa hárip úyretken ustazım bar. Burxanov Quwat aǵa. Quwat aǵa, bir ne qılsańız, men sizge sawǵamdı tapsırıp qoysam. Sol jaqtan alıp kelgen. Qol shapalaqlar bolsın. Ay, bárekella. Ay, bárekella. Quda qálese, aqlıqlardıń toylarında usı shapandı kiyip júriń, Quwatbay aǵa. Aw, mınanı kim berdi dese, o, Tashkentte turatın Qunnazar degen oqıwshım bar. Sol sawǵa etip edi, 40 jıllıq yubileyde dep. Quda qálese. Orazov Qunnazar aǵa berdi dep. Al, oń bolsın shapanlar, bárekella. Boldı ǵoy, buǵan adam bolsa. Pátiyańızdı berseńiz boldı, pátiyańızdı beriń. Sayat apa, onnan keyin. Yaqshı, házir mına Sayat apa da sawǵanı tapsırıp jibersin. Pátiyańızdı bersin. Sayat apa, marhamat. Aldıǵa kelińiz, Sayat apa. Áwmiyin, Alla qabıl etsin, álhamdulillah, bereketin bersin, dártke dawa, qástege shıpa bersin, úydegizligin, amanshılıǵın bersin. Hámmeńizge kózge kóriner, kórinbes bálelerden Quday ózi asırasın. Hár nárselerińe Alla dárgayında qabıl bolsın, aman bolıń, saw bolıń. Oń bolsın, Quwat aǵa. Raxmet, salamat bolıń. Marhamat, Sayat apa. Ushırasıp atırmız, keshe qádirlew kúni bolıp atır. Qudayım, ólgen ustazlarımız, doslarımızdıń nesin, áytewir, abat bolsın. Mine, men búgin Ózimniń atımnan mına klasslasım Maqset penen birgelikte birinshi klassta oqıtqan Amanbay atamız, toǵızınshı klasstı pitkergen Embergen, jańaǵı Minaj aǵamızdıń balaları, mine, jetisip izińizde kiyatır. Raziyanıń jetiskenshilikleri bar. Men oqıw, ózimniń balalarıma maqtanaman, klasslasım sonday dep. Sol klasslasıma sawǵa berejaqpan. Tatar. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar. Minekey, búgin bizlerdiń, minekey, jıynalıwımızdıń sebebi bizlerdiń pitkergenimizge 40 jıl boldı. Sonıń ushırasıw keshesin ótkizip atırmız. Sizlerge birinshiden, ustazlar, densawlıq tileymen. Qartaymań, aldıńızda aman bolıp júre beriń, usınday kúlip shıray beriń. Sol, minekey, 85-jılı pitirgen klasslaslarımız atımızdan jáne bir márte qutlıqlayman. Minekey, sol bizlerdiń klass basshımız bolǵan Embergen Minaj aǵa degen boldı, sonıń balası Tańatarǵa sonıń sawǵasın tapsıraman. Sol dúnyadan ótip ketken. Sonıń ushın balasına tapsıramız klasstıń sawǵasın. Marat aǵa, Niyetov Amanbay menen Jumabay aǵa ekewi jora edi. Bir-birimizden qız alsaq dep edi, ámel iske aspay qaldı, biraq balalarına. Sol Lizanı sorap edi men ájaǵama. Sonday, minekey, búgin, Barlıqbay aǵa, siziń qosıǵıńızdı oqıp esittirmesek bolmaydı eken. 10 jıl boldı bul sovxozdı ashqalı. Geyde qalıp, geyde alǵa basqalı. Kóp basshılar kelip ketti bul elge. Ne qılayın aytıp sennen basqanı? Ana jerden barıp tur, ana jaqqa. Kerek jerde óz sózińdi ótkerdiń, asfalt joldı mánziline jetkerdiń. Shapıq qollı jigitlerdi shaqırıp, qısqa kúnde klubtı da pitkerdiń. Materialdı joq jerinen taptırıp, jol boyına ashókeyler qaqtırıp, mármarlanǵan sar hawızdıń boyında fontanıńdı qoydıń jáne attırıp. Mádeniyat orayları kóbeyse, xalqımızdıń oy-sanası keńeyse, turmısımız abat bolar gúllenip, ózińizdey direktorlar kóbeyse. Bul sovxozǵa kóp direktor kep ketti. Aldı-artın buyırǵannan jep ketti. Náresteniń sawabına qalar eń, usı jılda salıp bergen mektepti. Mektepti de salıp bergenligi aytılǵan da. Birew mikrofon uslap tursa. Kótereyik xalqımızdıń sanasın. Kótereyik xalqımızdıń sanasın. Quwantayıq miynetkeshtiń balasın, nur ústine nur jawǵanday bolajaq, ashıp berseń endi kitapxanasın. Quwanamız kórgen waqta klubtı. Awılımızdıń sáni bolıp turıptı. Janǵa jaylı jańa jıldı ótkerdiń ǵoy endi dep, klubıńda urıp qoyma qulıptı. Qurılısta salǵan seniń jáwlanıń, orınlansın oyǵa alǵan ármanıń. Jaqsılar ek sanitariyalıq jaǵdaydı, pite ǵoysa wáde etken hammamıń. Pitip ketti. Endi erterek jazılǵan. Endi usı sovxozdı gúllendiriwge rasında da Jumabay aǵamnıń kóp xızmeti boldı ǵoy, endi hámme xalıq gúwa buǵan. Sol hámme ustazlarımız jáne bir mártebe toylar toyǵa ulasıp ketsin, 50 jıllıqlar, 40 jıllıqlar mektebimizde kóp bola bersin. Raxmet, salamat bolıń. Endi usı, minekey, 40 jıllıq berip atqan aǵalarımız, ájapalarımızdıń sawǵaları bar. Birinshi klass oqıwshılarına arnalǵan sawǵalarımız bar deydi. Marhamat, qabıllap alsańız, birinshi klass oqıwshılarına arnalǵan sawǵa-sálemlerdi tapsırıwǵa ruxsat etsek. Alo. Kózlerimniń qarashıǵı, qaraqalpaq qızları-ay, qızlardıń sulıw sárdarı, qaraqalpaq qızları-ay. Apay, Láylim, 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 qaraqalpaq qızları-ay. Barsań tórde jay berer, ádep penen jay berer, zamanıńa say keler, qaraqalpaq qızları-ay. Ahay, Láylim, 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 qaraqalpaq qızları-ay. Kózi kózime tússe, aw, júzi júzime tússe, ayǵa Axay, Láylim, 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 qaraqalpaq qızları-ay. Axay, Láylim, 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 qaraqalpaq qızları-ay. Kózi-qısı jaz eter, jarasıwı naz eter, ıshqıńda qumar qaz eter, qaraqalpaq qızları-ay. Axay, Láylim, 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 qaraqalpaq qızları-ay. Barsam tórde jay berer, ádep penen jay berer, zamanıńa say keler, qaraqalpaq qızları-ay. Axay, Láylim, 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 qaraqalpaq qızları-ay. Dasturxanı keń jazıptı-aw, qosıǵı jılwa atıptı, merekege jarasıp, qaraqalpaq qızları-ay. Merekege jarasıp, qaraqalpaq qızları-ay. Axay, Láylim, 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 qaraqalpaq qızları-ay. Axay, Láylim, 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 qaraqalpaq qızları-ay. Qaraqalpaq qızları-ay. er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Búgin ájayıp kúni gózzal elimde, búlbil yoshı sayrar anar gúlimde. 40 jılda ushırasıwǵa klasslas, asıǵadı búgin Shımbay eline. Umıtpayman sol balalıq gezimdi, dúnyalarǵa almaspaytın sezimdi. Moyınlamay ǵarrılıqtıń tózimin, balalıqqa qayttım búgin Shımbay eline. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi bayram keshemizdiń áziz miymanları, qádirli qonaqlar, húrmetli ustazlar. Búgingi bayram keshemizge xosh kelipsizler deymiz. Minekey, búgin Shımbay rayonı xalıq bilimlendiriw bólimine qaraslı burınǵı Usman Yusupov sovxozında 1975-jıl, 1985-jıl tuwılǵan aǵalarımızdıń 40 jıllıq mektep pitkergen 40 jıllıq yubileyi qutlı bolsın. Endi usı bayram menen qutlıqlaw ushın sóz náwbetin bir qatar ustaz aǵalarımız, apalarımız kelip otırıptı. Náwbetti usı ustazlarımızǵa bersek, bárekella. Atların aytpay-aq qoyayıq, ustazlardan bir qatar, bárinen bir qatar tilek esitpese qalay boladı, sol ornında turıp, ya? Ortaǵa shaqırmay-aq qoyayıq, kúni menen sharshap qalǵan shıǵar. Sizlerge tereń densawlıq, úlken baxıt, bala-shaǵalarıńızdıń amanlıǵın tileymen. Ómir jasıńız uzaq bolsın, bizlerge islep atqan mına jaqsılıq xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Endi kóp sóyley bermey-aq qoyayın, baǵana da kóp tileklerdi ayttım. Búgin bizler úyretpeymiz sabaqtı. Ishteylenip jeymiz sizler bergen tamaqtı. 40 jıldan soń izlep kelgen shákirtler, izlep kelgen shákirtler aman bolsın dep kóteremiz qadaqtı. Ay, yasha. Bárekella, raxmet. Aǵamız tókpe shayır eken, ya? Bárekella, saw bolsınlar. Jáne kim bar, izinen dawam ettireyik. Yaşlılar, marhamat. Úlken quwanıshlı bolıp atırıptı. Mine, 40 jıllıq degen bir úlken sáne. Usı shólkemlestirip, usınday jaǵdayǵa kelip, nege kútip atırsızlar, raxmet, baxıtlı bolıń, ómir jaslarıńız uzaq bolayıq. Ul-qızlarıńızdıń jaqsı niyetlerin kórip, jumıslarıńızda tabıs bolsın. Bir qatar aǵalarımızǵa, ájapalarımızǵa bir ájayıp tileklerińizdi bildirseńiz, marhamat. Diadofonnan baslayıq pa? Ay, kók shay ákeliń deyin, yaqshı ma? Ziyada apa, jáne bir tilek aytıp jiber, marhamat. Oqıwshılardı qutlıqlap, búgingi bayram menen. Pitirgen pitkergenine 40 jıl tolǵan kúnin balalarımız, qızlarımız bayramlap atırǵan eken. Bayramıńız jáne bir mártebe qutlı bolsın aytaman. Densawlıqları bolsın, aman bolsın. Aqlıq kórip, shawlıq kórip, ráhlerin kórip, miynetiniń arqasında jıynaǵan dúnyaların usı aqlıq-shawlıqlarına jumsaǵay, densawlıǵı bergen bolıp, balalarınıń aldında aman júrsin. Balaları bulardıń aldında aman júrsin. Barlıq waqıtta kóriske, toylarda jaqsı niyetlerdi kórise bergenimiz. Bárekella, raxmet, tilekler qabıl bolsın. Jáne de izinen jalǵastıramız, marhamat, apalar. Qádirdan kásiplesler, áziz meniń 40 jıllıqqa basın qosıp ushırasıp atırǵan áziz oqıwshılarım! Qudayım Alla, mına etken xızmetlerimiz Alladan qaytsın, ana mektebimizge, ustazlarımızǵa kelip sálem berip atırsız. Qudayım, hámmesi Alla dárgayına qabıl bolıp, sizlerden usınday úlken ata-ene bolıwǵa jetkergen Qudayım, talaplarıńızdı Alla kelistirsin, ırısqı-nesiybeńiz Alla ózi jetkersin, tapqan-tutqanıńızdıń bereketin juǵım bersin. Minekey, shólkemlestirip atırıpsız. Hámmeńizge raxmet. Jumıslarıńızda tabıs bolıp, mártebelerińiz bunnan hám beter bálent bolıp, Qudayım 50 jıllıq, 60 jıllıq yubileylerde de, 80 jıllıq yubileylerde de basımız aman, bawırımız pútin otıra bersin. Hámmeńizge jáne bir márte raxmet. Qol shapalaqlar bolsın! Aw, esitilmey atır. Ustazlardan bir ájayıp tileklerin esitsek dep atır. Marhamat. Sonda bul jıllı mektepke kelgen bolsın. Mine, ustazlarımızdan bári kelip atır, sıylap. Sol ustazlarımız aldımızda aman bolsın. Bizler hám ustazlarımız bar arasında. Densawlıqları bekkem bolsın. Sol sizlerdiń aralıǵıńızda hár waqıt amanlıq bolsın. Keshe úlken bayram boldı. Jeńis bayramı. Sol bayramnan bayramǵa jetkize bersin. Keyninen bir 45 jıllıq, 50, 60, 70 jıllıq mektep pitkergen sol toylardan gúwası bolayın, dasturxan tolı bolıp, jıldan jılǵa jaqsı densawlıǵı, usınday awızbirshilikке jetkize bersin. Endi tilekti áne aytıp atırdım, men bir kishkentay bir qızıq nárse aytıp ótsem. 60-kúnleri, 60-kúnleri mına toy-mereke degen kóp ǵoy. Sol bizler waqıtta jaspız, quwanıp júrgenbiz. Islep kelgen waqtımız, sol waqıtta mına Qıdırbay aǵalar bar. Elibay aǵa toyda ketip qaldı, bular da ekewimiz ótkermeymiz dep, Jumalay aǵanıń basshılıǵında. Bul hámme toy-mereke ketip qaladı, biz quwanıp júrgenbiz, qalamız. Mektepti elep. Quwanısh endi gileń matematika, fizika, ximiya, astronomiya, meniki gumanitarnıy. Fizkultura, ya? Fizkultura, qaraqalpaq tili, geografiya, rus tili, sol waqıtlar boldı, sol waqıtta, ne? Sol waqıtta men sonda qızlarımdı kóp, voleybol, basketbol oqıtqan edim. Sol yadıma túsedi, sol waqıtta. Sonday mine házir hámmesi jap-jas красавица, красавчикler, biziń balalarımız uqsas, молодец, Qudayım. Men 45, 50 jıl turamın, sol waqıtta mına otırǵan aqsaqallar aldımızda, Quday, Quday, aldımızda Quday taala. Al, meniń tilegim sol, aldımızda aman bolayıq. Endi начальный klass oqıtqan bir Baw-baqsha jaratqan qádirdan ustaz. Xalıq ushın baǵıshlap júrekte barın, keleshek áwladqa beresiz tálim. Sizge bas iyemen, áziz muǵallim. Máńgi minnetdarman, qádirdan ustaz. Sizge bas iyemen, áziz muǵallim. Máńgi minnetdarman, qádirdan ustaz. Alǵıslar aytayın burınnan uslap, bul jurttıń bayraǵı ózi. Jol baslap barasız, áziz ustazım. Kóterip bul jurttıń bayraǵın ózi. Jol baslap barasız, áziz ustazım. Máńgi minnetdarman, áziz ustazım. Bayram keshemizge xosh kelipsizler. Jáne de sizler ushın bir ájayıp lirikalıq qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Marhamat. Jáne de ájayıp sazlarımızdı dawam ettiremiz. Óziniń xosh hawazı menen estrada juldızı Timur Dosjanov kelip otırıptı, náwbetti Timur Dosjanovqa beremiz. Marhamat. Assalawma áleykum, búgingi bayram keshesine kelgen bárshe aǵalarımız, apalarımız. Qádemlerińizge nur jawsın, búgingi 40 jıllıq bayramlarıńız oń bolsın. Ádenbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan sizlerge ájayıp qosıqlarımızdı inam etemiz. Bárshe apalarımız, aǵalarımızdı jáne bir márte bayramları menen qutlıqlaymız. Ájayıp qosıqlar sizler ushın. Ishki kamal ettiń qálbim qalasın, sezdim saǵan kóp jigitler talasın. Kórkiń biyhush eter adam balasın, men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ishki kamal ettiń qálbim qalasın, sezdim saǵan kóp jigitler talasın. Kórkiń biyhush eter adam balasın, men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Óter qızǵanısh júrmese boyǵa, sen bolsań almayman hesh kimdi oyǵa. Bir shiyrin kúlkińdi keshegi toyda baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Bir shiyrin kúlkińdi keshegi toyda baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatar ashıqpan saǵan. Nazlı kelbetiń, kórkiń, sezim jetegine baylandı erkim. Meni 18-degi Dawam etemiz jáne de qosıqlarımızdı. Kelip atır. xalqımızdıń húrmetine marhamat. Mine, sarıwlar boyınsha kópshilik úyinde barıp atır. Dariyxa apamızdıń húrmetine marhamat. Mine, shalıńlar. Raxmet, salamat bolıńlar. Húrmetli xalayıq, ortanı ashayıq. Endi, minekey, Anvar Rozanıń shańaraǵı atınan, minekey, óziniń bir ájayıp sawǵaları menen kelgen.